Ингир ашхы болсун, багъалы асла, багъалы аланла. Бюгюн кёрмюш бёлюгюбюзню аты «Къарачай миллетмиди, халкъмыды? Аланмыды, асмыды?» Аты алайды. Тарихни юсюнден кёп джыйылыулада лахор ачылады, ушакъ этиледи. Кенгеш да барады, даулашыу да къызады, демлешиу да къайнайды. Бир-бирледе ойлашалла, бир-бирледе талашалла. Бир-бирлери: «Мени сартым къарачай миллетди», — дейди. Бир-бирлери: «Огъай, огъай, къарачай халкъды», — дейди. Бир-бирле: «Бизни миллет тамгъабыз бёрюдю», — дейле, башхала уа: «Огъай, барсды», — дейле. «Биз аланлабыз» деген да бар, «Биз аслабыз» деген да бар. «Огъай, биз скифлебиз, меотлабыз, зихлебиз, черкеслебиз, ой, ой, ой. Биз болмагъан ким къалды, биз ким болгъаныбызны билген да ким барды?» Бюгюн кёрмюш бёлюгюбюзде биз тарихни белгилерине таяна, ана тилибизни хазналарына ышана, тюрлю-тюрлю айтылгъан оюмланы тинтип, седретип, бугъуч мюйюшлерин айгъакълап, текширип, битеу даулаш чертиулеге кескин джууап берирбиз. Бу затны юсюнден мен башха заманлада анда-мунда бир башха тюрлю айтхан затым бар эсе, мен аны ызыма алама. Биринчи миллет бла халкъ деген сёзледен башлайыкъ. Бир къауум къарачайлыла алай айталла: «Къарачайны къайдан боллукъду мингле бла джыллыкъ юсю тарихи, миллет бла халкъ деген сёзле 200 джыл алгъа арабдан келгенле бизге сора. Да бизде миллет бла халкъ деген сёз болмагъанлайына, сора мингле бла джылланы къайдан тапдынг тарихин?» — дейле. Энди тюзюн айтсанг, биринчи адамны абызыратырча сорууду. Ну, сагъыш этгенден сора алагъа энди ма былай джууап этерге излейме. Къарачайча колодец деген сёзню билесиз да къалай айтылгъанын, тауушларын. Ол орусча бир органны аты бла тауушлары бирди. Ол эки сёз, ол орус сёз бла къарачай сёз, тауушлары бла бирди. Алай а магъаналары арталда башхады. Аны кибик миллет бла халкъ деген сёзле. Ала эджиклери бла араб сёзлеге ошагъанлыкъгъа, магъаналары арталда башхады. Сёз ючюн, миллет деген сёз араб тилде милля деб окъулады. Милля. Айтымны ичинде келсе, грамматика бла бир къауум джерледе милляту деб да, миллятун деб да айтыллыкъды. Алай а араб тилде аны магъанасы дин, шариат, мазхаб, убеждение, магъанасы алайды. А къарачай тилде уа адам улуну бир тюрлю бирлешиуюне айтылады миллет деб. Сора бу араб миллет бла къарачайча миллет тауушла бла бир кибик болгъанлыкъгъа, магъаналары башхалла. Араб тилде религиозный магъанасы барды, а бизнича, къарачай тилде биологический магъанасы барды. Ол эки башха тюрлю болады. Халкъ деген сёз а, ол сёзню магъанасы къалай тауушландырсакъ, анга кёре тюрленнген этеди араб тилде. Сёз ючюн, халакъа десек, бир затны джокъдан бар этгеннге айтылады. Халукъа десек, эски болду деген сёз. Халикъ десек, тийишли деген магъанасы болады. Хулукъ десек, характер болады. Халлакъа десек, бир затны сыйдам этди деген болады. Биз араб тилден алгъан сёзлерибизни тауушлары бла магъаналарын да келишиб алай алгъанбыз. Тауушлары келиб, магъаналары тюрлю-тюрлю болуб алмагъанбыз. Сёз ючюн, бюгюнлюкде бу дин бла кюрешген къарындашларыбызда ахи, ухти деген сёзле джюрюп башлагъандыла. Ахи деген арабчада ахиди, магъанасы къарындашымды. Ухти деген арабчада ухтиди, магъанасы уа эгечимди. Так. Ата-бабаларыбыздан къалгъан терминлеге да садакъа дегенде, арабчада садакъа, магъанасы да, тауушу да келишеди, хаджи дегенде алайды. Арабча къалай эсе алайды. Да бу сагъатда айтылгъаннга кёре, халкъ, миллет деген сёз эджиклери бла араб сёзлеге ошагъанлыкъгъа, магъаналары чыртдан да башхадыла. Алай бла ол эки сёз къарачай-малкъар сёз болгъанлары ачыкъланды деп эсиме алай келеди. Энди биз асбызмы, аланбызмы, биз халкъбызмы, миллетбизми деген соруулагъа тынгылы джууап къайтарырча тамал салдыкъ деп сунама. Сунама дегенни да малкъарча дериксиз бу сагъатда. Не болду къарачай сёзю? Малкъардан, Китайдан келмегенди, кесибизни сёздю. Миллет деген ол нацияды. Миллет деген нацияды. Бизни миллетибиз асды. Хар миллет бир джиликни антропология кесмелерин кётюреди, эмда энчи тончасы болады. Джилик деп къарачайча расагъа айтылады. Къарачай сёздю. Тышындан келмегенди. Кесмеле деп да сыфатлагъа айтылады. Тонча ол тутемди. Барысы да была кесибизни тилде джюрюген къарачай сёзледиле. Ас миллетни джилиги акъсюек кавказчыла алайдыла. Биз представитель белой расы, представитель кавкасионного типа. Бизге наукада, генеалогияда бизге ол сыфатны берелле. Сёз ючюн, аны ючюн деп ас миллетни джилиги акъсюек кавказчыла, ол кесибизни тилде айтханма, ол научно орус тилде, башха тилледе айтылгъанма. Ас миллетни тончасы бёрюдю. Бёрю. А алан халкъны тончасы уа барсды. Алан халкъны тончасы барс. Миллетни тончасы бёрю, халкъны тончасы барс. Аланы башхалыгъын бусагъат айырырыкъбыз. Миллетни къурамында талай халкъ болады. Халкъ — народ. Сёз ючюн, ас миллетни къурамында аланла да болгъан, скифле да болгъанла, зихле да болгъанла, сарматла да болгъанла, къара черкесле да болгъан. Была бары да, бу айтылгъан не, ол народла, орусча айтханда, бу халкъла ас деген миллетни ичинде, къурамында туралла. Кеслерини атларындан башха, ол кесини алан дегенинден башха, кесини скиф дегенинден, сармат дегенинден башха, бары да кеси кеслерине ас дегенин сакълагъан этгенле. Ол наукада, историяда белгили, бегилиб тургъан затды. Скифлери да, аланла да, бары да кеслерине самоназвание ас деб туралла. А ол бириси халкъ атларыды. Ас деген ол миллетибизни атыды, общий миллетни атыды. Хар халкъ да талай тайпадан къуралады. Къарачай алан халкъны бир тайпасыды. Малкъар да алан халкъны бир тайпасыды. Хар тукъум, хар тайпа талай тукъумдан къуралады. Хар тукъум да талай юйюрден. Энди айтылгъан затланы иги ангылатыр ючюн кесими юлгю этиб салыб, былайда ма былай айтайым сизге. Мени юй бийчем бла сабийлерим мени юйюрюм. Тукъумум будай. Тайпам къарачай, халкъым алан, миллетим ас, джилигим акъсюек кавказчы, миллет тончам бёрю, халкъ тончам барс. Ангылашылмагъан джокъ къалдымы энди былайда? Хар къарачайлы, хар малкъарлы бу сагъатда атын бла тукъумун арачыкъгъа салады да, сора андан сора хар къарачайлыны, хар малкъарлыны тайпасы къарачай или тайпасы малкъар болады. Андан сора халкъы алан, миллети ас, джилиги акъсюек кавказчы, миллет тончасы бёрю, халкъ тончасы барс. Барыбызда болду алай. Бизни энди былайда национальный паспортубуз, национальный исторический паспортубуз топпа-толу болду. Алкъын мен ангылагъандан бир миллетде да быллай бир топпа-толу национальный паспорт башындан аягъына дери болмагъанды, джокъду. Миллетибиз аз, халкъыбыз алан болгъаныны Къарачайны генетический памяти асырап турады бюгюннге дери. Аны ючюн биз хар къуру да ас-алан деп сёлешебиз. Алан-ас деп сёлешмейбиз. Аланны асдан алгъа салмайбыз. Нек десенг, алан халкъды, ас миллетди. Ол зат бизге, ол порядок, ол тизим заман бла бирге келгенди. Биз къайсы да бир китапдан окъуп алып, керек заманда тюрленирча тюлдю. Ол, биз аны алай джашап келгенбиз да, джашау бла бирге генетический памятде бегиген затды ол. Ас-алан дейбиз. Ас скиф демейбиз. Алан зих да демейбиз. Алан ас да демейбиз. Къалай историядан, къалай келген эсе, ас-алан деп ма алайды. Дагъыда башха затны айтайым. Ас халкъланы тончалары башха халкъланы, сёз ючюн, дракон да болгъанды бир-бир халкълада, джылан да болгъанды, эм да башха затла болгъанды. Айырып аланы ичинде аланны тончасы барсды. Айырып да къалгъан миллетлени ичинде, къалгъан тайпаланы ичинде къарачай бла малкъарны тончасы, ол да барсды. То есть, аланны бла къарачайны, малкъарны тончалары барсды. Биз къарачай бла малкъар алан халкъданбыз да, аланны халкъны тончасын алгъанбыз. Сора барыбыз да, алан да, биз да барыбыз да ас миллет болгъан себепли, ас миллетни тончасын, бёрюню да алгъанбыз. Энди бёрюню салсанг да тюздю, барсны салсанг да тюздю. Кимге? Къарачайгъа бла малкъаргъа. А келип бир къумукълу, неда бир ногъайлы барсны салама десе, ол терс боллукъду. Нек десенг, ала алан халкъдан тюлдюле. Болурла ас миллетден, но алан халкъдан тюлдюле. Бёрю бла барс айырып, ас миллетни, алан халкъны, къарачай-малкъарны, аланы кесибизни тончаларыбызла. Алайчыгъын да былай ангылап къалыгъыз барыгъыз да. Бу кюнледе дунияны башында къарачай-малкъар болмаса, кеслерине ас деген миллет джокъду. Биринчи асла да эски заманладан ала болгъандыла. Ол зат бизни нарт таурухларыбызда асыранып къалгъанды. Эмегенле келип былай адамны излеселе, не айтырла? Асмус — адам иеси дейле. Биринчи адам ас болгъанды, аты ас болгъан биринчи адам. Аны да келип эсе, адамны бла асны бирге санайла. Асмус — адам иеси деп. Бу бериуню бошай-бошай, айтырым былайды. Къарачайлыла заман бла бирге, ол эски заманладан келе-келе, кёп адамла, кёп миллетле, кёп, кёресиз, мен да ол терминлени да къатышдырып барама. Кёп тайпаладан кёп юйюрле Къарачайгъа келип къошулгъанла тышындан. Зихледен да къошулгъанла, булгарладан да къошулгъанла, берсинледен да къошулгъанла, хазардан да къошулгъанла. Ну, ала келип Къарачайгъа къошулгъанлыкъгъа, аны ючюн Къарачай генетически да тюрленмегенди, тили да тюрленмегенди, культурасы да тюрленмегенди. Нек? Потому что биз барыбыз да бир миллет болгъанбыз, бир миллетбиз, асбыз. Ол себепден бир миллетни ичинде ол бёлюмле-бёлюмле болгъан, сен халкъса, мен тайпама, мен юйюрме, мен тукъумма болгъан дегенликге, къан бир къалгъанды бары да. Барыбыз да ас къанны кётюребиз, барыбыз да миллетибиз ас болгъанды. Аны ючюн деп джолубуз тюрленмей къалгъанды бизни. Ас миллетни аты бла бюгюн къабакъ ас деп аталып турады. Къабакъ ас деген Кавказ деген сёзню керти вариантыды. Къабакъ ас деп, асланы къабагъы, то есть асланы городлары. Городха къарачайча къабакъ дейле. Город орусчады. Бюгюн биз хайырланнган шахар дегенди, ол да иран тилден келгенди бизге. Бизнича къабакъ дейле. Къабакъ ас деген асланы къабагъы, асланы городлары болады. Энтда бизни миллетибизни аты бла, ас бла дунияда эм уллу континент аталып турады. Азия. Орусча з бла айтылгъанлыкъгъа, бютеу дунияда с блады, Асия дейле. Ас уя, асланы уясы. Ма бизни миллетибиз, ол бизни ас миллетибизни дунияда аллай бир ролю болгъанды, аллай бир магъанасы болгъанды. Бюгюннге дери Европада эм уллу тауланы атлары да бизни тилдеди, дунияда эм уллу континентни да аты бюгюннге дери бизни тилдеди. Асла болгъаныгъызда ёхтемленигиз, алан болгъаныгъызгъа да ёхтемленигиз, къарачай болгъаныгъызгъа да чыртдан да бизни уялыр джерибиз джокъду. Ол эски заманладан келгенледе, биз уллу миллетге кёре, аслагъа, аланлагъа кёре биз тайпа болгъанлыкъгъа, бюгюн ала къуругъанла былайдан, аланла, немеле къуругъанла, биз аланы наследниклерибиз, аланы туудукъларыбызбыз. Огъесе ала бизденми туугъанла, башхасы джокъду дуния былайда, барыбыз да бир къан болуб турабыз. Асла, эм эски асла биз болгъанбыз. Ол себебден бюгюн биз, къарачайлыла, кесибизге халкъ дерге да эркинлигибиз барды, миллет дерге да эркинлигибиз барды, бёрюню алыргъа да эркинлигибиз барды, и барысыны этерге да символ кесибизге эркинлигибиз барды. Биз исторический айтдыкъ, исторический порядок бла ма алай келеди. Ол исторический болгъан затла, ала бары да кетдиле бусагъатда. Историяны, ол миллетлени барыны историясын кётюрюб тургъан бюгюн бизбиз. Ол себебден миллет да бизбиз, халкъ да бизбиз. Сау болугъуз тынгылагъаныгъызгъа, ашхы кечели къалыгъыз. Мен Будайланы Мухаммадма.